Ojos. Mata. Ojos. Mata. Antipara. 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 So, no puede usar antipara. Necesita quitar el bonnet para quedar guapo. Tiene antipara. Nariz. Ilong. Nariz. Boca. Bibig. Bibig. Ojos. Nariz. Boca. Mata. Ilong. Bibig. Braso. Kamay. Ito. Daliri. Tingnan nyo anong daliri. Hi. Daliri. May 5 klaseng daliri. 5 klaseng daliri tayo mayroon. Daliri. Dedo. Mga dedo. Daliri, dedo. Mata, ojos, ilong, nariz, bibig, boka, dedo. Mga daliri, dedo. Yan. Chabacano. So, subscribe lang para aprende, matuto, aprende. Para matuto kayo ng Chabacano. Aprende vosotros Chabacano. Ustedes. Ustedes. Kayo. Kayo. Ustedes. Aprende. Matuto. Yan ang Chabacano. So, daliri. Anong klaseng daliri? Cosa klase de dedo. Dali, mga dedo. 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 Dedo mayor. The thumbnail. Dedo mayor. So, orejas. Ha? Tainga. Orejas. Orejas. Diente. Ngipin. Labio. Labio. Lips or ano ang tawag sa Tagalog to? Ha? Lips to, no? Lips sa English. Orejas. Labi. Labi. Ngipin. Diente. Ilong. So, ano pa? Ang gusto nyo? Leeg. Pescuezo. Pescuezo. Leeg, pescuezo, orejas, boca, nariz, dedo. Kapaparts, subscribe para matuto tayo ng Chabacano. Subscribe and like.